Buongiorno amici, ciao amici e buon Natale! Venga però non mi guarda male Vediamo se a Natale c'è un peracolo e io non morirò 5,7 volte Stavo sbagliando xbox Aiaaa Fida e via Boom bitch! Ad allacciarti le scarpe e ripartire da zero Perché niente e nessuno può rubarti il futuro è importante Tu sei importante Ma non lo so Ma non lo so Ma non lo so Spero Sì Ah roba nooo Ma il cazzo No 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 volata non la fa ok ho del vantaggio si doveva quanto cazzo cammina con i vostri alzati no ce l'ho fatta ma ma dove vado non ci credo adesso ti faccio morire lì sotto trozzo però non ci mette con l'altra mano ma no ma non è possibile non ci credo ce l'ho fatta raga spero che non ci sia più qualcosa ora ma perché è sempre tutto così buio lui è sempre così presso no non ci credo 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 non ci credo